Pamon mole le tātou tapo inga se i. So ana tātou tuspa ia le salamo momua. Salamo momua. Ia salamo le tātou te whetauina whatas. Wa le tāpira ina o tātou nganga mo le tātou tapo inga. I le swafa man malo le tātou wari o Yesu Keriso te whatalo whatu le tātou tapo inga le nei tai au. Pa ia o le kalesia ma le tātou au lotu, ia inga lotu e tasi, e mātua se ia o ia tātou whanau. Whatalo whatu fōi, ina i o tātou a inga lotu, a maise nai mātua ua pula la ngoto soifua, ma ua mātutua o lo tāpo e mai, i lawa ma maota, ia ma o tātou a inga, ia ona wale mwhai o na tātou toi mafuta whatasi, ono le soifua o matua, ai mese fo i lātou o lo whea ngai ma mai, ia ma nisi o whawhita auri ma whaingata, ia ma fuafuanga le malufia le ni aso. Tā alofa lava, le swafa manu malo o le tātou wari o Yesu Keriso, whawhitai wala whai mai, whanunga le lei, o tātou toi maua le lei a wanoa, tā ua, sulaina le alofa ma le anga le lei o le tātou atua. Ia tu whātasi lo tātou whātua tua maua se vi inga o le tātou wari i le nei asa. Salamu mo mua o la tātou whaitau whiawa wai. Whai upu mo mua whangata le ono. Salamu atoa o la tātou whaitau whiawa wai iai. A muia le tangata e le savali whiwhilinga e a mio leanga e le tu fwoi o ia i le ala o e angsala. E le no fo il no foa o e tauemu. O ie fo i whapei o la au o te tō i tafta whane o vai tafe. E fua mai o na fua i o na lava tau. E le to uru fo i o na lau. E manu ia fo i mea uma na te whaia. O le mea lea le tu ai o ea mi o leanga i whaamisinonga, e le tu fo i tangata ang sala i whaapotonga o ea mi o tonu. La tātou tāpuai i le tu. Le alielo mātou atua, ua mātou uru whale mai lo malu pa ia i le nei tai ao, ua mātou sauni e si ia e le taulanga o le vi inga, le wha manu, ma le wha netang. Sula ina ai le lofa ma le anga le leio la ua fio ia te mātou. Ai mātou te tutu la i lava le alie, ma le mautinoa ua le tusai mātou, ma loupa ia. Ono i mātou o le whanau ang sala. Te le na wao mātou whale tonu mo mātou leanga.
Mātou te o mai mauru whare mai te tonu o nei malu ua whaapongi sa ina ai le mātou wa ai I la ua fio. Lo mātou vāno nofo ai ma le isi o mātou uso a tangata o lo mātou tāpua I whatasi. Ai mai se lo mātou vā ma la ua fio le tua le paia. Ua whaapongi sa ina o no le tere na wao mātou se māngasa. O le mātou te mua I o atuai o luma. Le lie I e lofa ma e wha mangalo mai le tāpua inga lo nuu le nei tai au. Le toto Yesu ke riso lo mātou wali I whaola na whaamalingi ina I lunga o le satauru. Ia sausauina ai ma whaamama ina ai mātou. Le ngata I o mātou tino atoa o mātou mafau o mātou lotu. Ina ia mamao mātou tangata. A wā lava la ua fio le nei tai au ma le tāpua inga. Ma o loto e mamā le lie ua e whetalai e te fia fio ai. Le lie I e fio mai ina ua whaamama ina o mātou tangata. Ma fio tu mau o mātou loto. Ma e tāpena ina o mātou tangata ma e saunia I mātou whaleanganga. Ina ia mātou whaia le nei tāpua inga le moni ma le whamaona. Ma I watu I lovi inga e whaavavau. Ono lo lava suafa Yesu a mātou te talo atuai nei. Amene. Tātou pese se lausfulu pese ala tātou pese.
tauina o le tusi pa ia. O le tusi filifilia mo tātou i le nei tai ao. Mo mai lea i le whenga inga tuai. Tusi al perfecta o Esekielu, lona mta upa sifuma le valu. Tātou te whaitau whea wawai le whai upu mua e whaangata mai le sifuma le valu. Our scripture reading for this morning is taken from the book of Ezekiel, chapter 18. We shall read from verse 1 to 18 from the Samoan translation. Ezekielu lon taupa suvalu, tātou te whaitau whea wawai le whai upu mua, whaangata mai le sifuma le valu. Whafonga mai o a whionga pa ia al tātou atua. Wo mai fo i le a whionga le ri i a te au, o whapea mai. O lo ola, o lo whetalai mai le ri i le atua, e le toi whai lava e o tau le nā whātusa Israelu. Ai a whai a mi o tonu le tangata, ma ua whai e ia le a mi o te tau, ma le a mi o tonu. Wa ia le whasaua e stas. Wa ia to e vatu le mea na tu whaatau e le wa ai tā lafu i a te ia. Wa ia le whao se mea stasi. Wa vatu ana mea ai i le wa fia ai. Wa whaau fuina fo i le wa le lavalava. Wa ia savali iau tūla fono, wa ana iau wha misinonga, e whaia ma le wha maoni, wa mi o tonu o ia, e ola lava ia, o lo whetalai mai aile li i le tua. Wa ia le whaia fo ia me tau uma, a ua ai lungo o maunga, ma o wha le angaina le a vā le tastangata. Wa ia vatu mea au mai ai se tongi whaasili, wa ia taria fo i mea whaasili, pe ola ea ia, e le ola lava. O ia whaia ia mea uma e insia, e matua oti lava o ia, e ia te ia lava lon toto. I le ai lungo o maunga, i le te pā e tupua o le ainga o Israelu, i le wha le angaina le a vā le tastangata, wa ia whaafo ilo na lima ai le wa popo ngā tia, wa le taria se tongi whaasili, po se mea whaasili, wa usu sta i au whaamisinonga, ma savali i au tūla fono, e le oti o ia ono le angsala alon tamā, ai ola lava ia. Whamanuia le tua le tātou whaitau ma whanongolongo i ana whionga pa ia, tu mau ia te ia no na lava vi, nei maso uma se io o le whaavavau lava, amene. Tā rofu tamaiti?
Ma nei ia le vavai atu le tai au to tele o tātou aonga sa. Ma nei ia mātango fio tō siu fonga whanongolongo le tai au mau ele nganga fia tāpua ia I mātou mātua wha mālo whaftai ia tō whanau mo pespesenga ia e meise fo I whai aonga sa. Tātou tala le tai au ta maiti o te ilosi tala ua o tō whanongo mo ia ia o te mana fo I tō e whamtala. O le uru tala o le tātou tala, o le alope ma le fui vine. Alope ma le fui vine. Se fai fatas. Ia, tu e fai fatas tamiti. O le alope ma le fui vine. Ia. O i se mfai on fa peritania ina le uru tala o le tātou tala. E se mfai on who can translate into English the title of our story. Ole a lope ma le fui vine. Who can translate? Put your hand up if you can translate. O isi sina te loa le a lope. La me ta ole a lope. Le ta u tuspa ia ma tuspa ole a lope. Put your hand up. Nobody knows what an a... Yeah. A fox. Yeah, vai la. Ato anga fai tautus pa ia e. Ato anga fai tautus pa ia e lo. Ole a lope tamiti. Ole fox. So our story this morning is the fox and the grapes. You know, the fox and the grapes. Ole a lope ma le fui vine. Na ili si aso. Ua, sa vali atu le a lope I le whaato anga. Ona iloa leo le a lope. Ole vine. O lo iai le fui vine. Ua matua mu lava. It looks so sweet. Ua it's a massive bunch of grape. A le teimi fole na. Ua fia inu lava le alope. He was thirsty and he thought, if I could take this, it will quench my thirst and I'll be very satisfied. E le maua lunga tele la le mea iai le fui vine. Fa mai lo le tala le alope. Fai ngō fia lava o no maua le fui vine lea. Ia, o solo ma le ano. O solo, e le au iai. Ia, to e mei mai tua, to e oso, e le au lava le fui vine. Ia, alu tele lo I tua fai mai. Ia, ala aila ia. Sau ala toa, oso lunga, oi. E le mawhai lava le alope le fui vine. Ua fai, ua le lava le alope. Ai le maua lava le fui vine. Fai mai lo le tala le alope. Hai. Ia, fitau ia. Le angai o ona lo fui vine. Ia. That's what he said. When he failed, he said, I don't want it anyway. It's sour grapes. Ia. To e halu lo le alope. O le tatou tala nā tamiti. But o le tala le. I'm not sure if you've heard of the expression of sour grapes. Ai sau ma le tala le. Sour grapes e whaatatau tangata fōi nai. Wāru sa iri se mea mara wha maua lunga. Ai te walatu e le maua. Ina sau lea wa whaitala le mea la. Ai le a o ia wa le le mawhaia. Ai pe fōringa mai o le waran le mawhai. O le fauta le. Ale mea le wa ia le maua. Pera o le alope. Wa tua ina le alope le fui vine. It's the fui vine's fault. For him not getting it. But it wasn't his fault. Yeah. O le taula le to inga. Tangata le po tanga mio le. Sour grapes. Pe ai le mwhia se mea. So what's the moral of the story? O le ase a onga mo tātou. Mua. Ia, o le nā tūra le o tangata. A olo na le mwhia se mea. Sa tau mwhia atu iai. Ia, na te ia le ua nofu mwha le anga le mea lai. Na I tau mwhia iai. Ia, la o te I whai mai le alope. Aia, tu le mana o ia o ona. Ia la ona ele I tofo ia I pe ona pe sumari. Ia ta sile na tūro tātou, tau tu le mawhai lo se mea. Ia tātou no folo ma whaaleanga le mea lai o tātou le mawhai. O lesi a aonga mo tātou tamai. It teaches us to work hard to achieve our goals instead of pretending that it is not worth the try. Sila le tala le whaamtala mai tau. Tātou tau mawhai au sia I se mea lo tātou tau mawhai. Ai aua le give up no whiwhai mai. I le tāua nā mea. I don't need it.
Ina ua le mwhaina e whai. No. E iare wha upunga masani funga. If you try and fail, try again. It's better to have failed but tried than not to have tried at all. Lono winga. E siri atu le maua le wha moe le tamu whai whai. Alasa tamu whai e whai. I lolo whai mai o te le mwhai. Ia, ai le i sau tamu whainga e tamu whai e whai, pe me whai. Ia, malisi mea. Don't blame others for our failure. Tasina aonga tamit. Ua le tua ia fua ista ngata pe a whai ua tātou le mawhai se mea. Pe ila le mea len whai ala alope. Le ia le mawhai alo se mea ala ua tua il fufu vine whai mai langa o ona. O te le manao ai. No, don't do that. Ua tātou te nofo fua ma tua inga ista ngata. Ia, ona ua le mawhai tātou se mea. Le mea lava ia o te whiwhia ai moa. Ua le a onga moa. Lava ia le talane. O lea no whai atu mua. Siri atu lo tau mwhai se mea, tu sa lava pe o te le mwhai. I lo o lo ule tau mwhai e whai. A o whai tio iai. Better to have tried and failed than not to try at all. Ia, o tatou tala nata mai. Ia, o mawhau whau lo loto ia. I le tā ua o le tau mwhai. Le tā ua o le try at everything. Set your goals and go for it. Don't ever say to yourself, it's too hard for me to achieve. No. There's a saying that if you can picture it in your mind that you can do it, you can actually do it. You just have to find a way to do it. Because if the fox was smart enough, he could have found another way to get the grapes rather than just jumping up to it. So it's not that we failed because we are failures, but because we haven't tried other ways to achieve what we want to achieve. Maiti, I want to give up ngō fie tātou, ai tau mawhai o le ala wala, o le ala mea te mana oi. E iai ala wala e whai ai. Wha moe ai Jesu Keriso. Wha moe le tua, te talo iai. Ia o mai au wala i lo mawhau whau. Ma lo loto. Wha tino ai lo mea nai te mana oi wha tino. Ia, whai o tau ma suru e malama atu ista mati la o tau a mio, i mea tau te whaia, ia me se tono o tau a inga, me se foi tono o tau a onga. Maiti, ia, o tau le la tau usuina mai tātou pese lea, tau se lau varsfuru, ia, la usu mai o tau, ia wha o mai tātou tala, ia manuia tele o tau whanau.
tele ia tō whanau, ia mo tātou pese, tātou tāro whaftai, o tu ina tu nisi o tātou manao, I lumo le tua, tātou wifo matalo. Le tua se siri e se le tamae whaavau. O le tua lava na e whaia le fōwhanga I le amatanga I lo mata I sau. I lo lava poto ma lo wata mai ma le upu o na iai lea. O na e whaia lea o le tangata o le pale ali o au ngā duenga. Ma tu watu iai le li ie le whaato anga. Ina ia ola ma soifua manu iai. O lawo fio fo'i e te le tu lafo ina lava le tangata e o le teimina pa uai. Ai sa e turi loa ina lava I mātou o no loa lofa tu noa. Le lava na e li tino tangata ai lo walo pelo Yesu Keriso. Ma futa fatasi mai mātou le tangata angsala. Ina ia toe avatu I mātou I la ufio le maafutanga whai pēr e whaavau. E ale le maliu ma le toe tū o le mātua li o Yesu Keriso. O le whaatua tuanga lava lea le li e ua pongai ai lo mātou poto whaatasi te tonu o lo manu I le nei tae. O I mātou ua whaamanu ia ina, ua whaasaoloto ina I le ola e whaavau. I le whātua ma le salamo whamau. Ma ua poto I mātou se sula ina lo walofa tu noa. Lo walofa sa ili mai ma lo walofa la veai. Le ua mātou tiwa I nei ono le whaalutanga ia Yesu Keriso. Pa malo whaaftai lo mātou tua. Le nawa yaso ua tuana I atu. Sa mātou whenga iai ma whiau ma ngā ruenga o whaiva ma tiute. Ua vala wina iai le soifua o tangata. Sa mātou whaatino ina le wha moenga o whiau ma ngā ruenga I whalewhai ngā ruenga o awa onga ana ia mātou whanau. Ai maise I lātou sa whengai ma le whatua I ngutausi. Nai whanau iti o ewa mātutua wa pula la ngoto soifua. Mai se I lātou sa whengai ma mai ma ti ngā ma whaingta. Sa e au mai le malos. Sa e au mai le ata mai. Sa e au mai le ono sai. Sa ia te I mātou lau ta mau a inga ma lau susia. E whaatino ina ai o mātou wha moe ngau. A leo wa mafua ai le nei tae au. Ina ua mātou wala whai mai le manuia. Ua mātou toe whaafoi atu ai le vi inga ma le whaaftai ma le whamanu. O no lo walofa ma lo wanga le lei e le mā. Ua whaalia lava lo whamaoni le lia I au whetalai. E te le tu lafo ina I mātou lau whanau whatutu. Whamalo whaaftai. Mātou poto le nei tae au. E o lava na I o mātou ta māma tina mātutua o te le aso mātou te le o toe wheilo ai ma whaita poi. Ao le ua mātou poto le manuia ua e whafo wina le malos. Mai a te I mātou le lie le fia ma le ori. E mā futa whatasi le tāpoi. E o lava I nai whanau I. O lo e wha manuia. Whai lele ma pepe fou I le nei e karestia. Whaftai. Mātou poto whatasi le nei tu aso. O lo sosia ma lo tamau a inga tamā. Tele na wā mo I mātou. E se mea o ngai mātou lau whasoa. A whaifoi mātou te langona le mativa. Lo e tāpena ina a wala. Le anga le leo le tasi le isi. O a wala ese mo waifa manuianga le malo. Ai mai se whala apopto. Ya ai mai se lava le fetu wha I tonu o le mātou lava maafutanga I a inga ma le karesia. O lo mo waif soani ma wha manuianga. Le se mea o ngai mātou. Whaafutai le lia I tāleni I maanga wā. Ua e fōa I a te mātou tai tō tasi. Ua manui ai o mātou whaiva matiute ma wha moenga le lei. A wase manuia o mātou a inga o nuu ma le karesia.
Tai fo i lau tau singa ina i o mātou tangata mātutua. Le ia se tala vale o whaalongo ina. E o ina whata o toria nisi o no mai o le tino. Ai mai se la tau o no fale o no wale ato toa le malosi e masani ai. A o lo tāpua i mai pēr ma tu i le mori panga ma te talo mai. Mo le manuia o le mātou wha moe moe i le nei tai au. Mātou whaftai le lie o no awa noa. Tau tua ina ai la ua fio e o mātou tangata. Le malosi ma le tamao ai ngai te fōai a wāsa mātou au nanga. Le mātou te whaftai ai o no le soifu au na o tangata. No la te ui lava na le tango lima le telo taimia o wofo ina le soifu ma le ola. I au wala ese ma vaenga ese o le kalesia tau tua ina ai la ua fio. Fua ina o le soifua ma le ola le manosi. A mai se le tamao a inga ue fua. Fa malo fa aftai. I lo wanga le leima lo walofa fa soa. Ia e mai se le fa tele ina pea o ta lini manga va. O lo fa manuia ina ai a inga ma le kalesia. Ma mātou whaaftai fo i le rie o no nai a mātou whanau. Lo latou soifua o ina i a onga i le aso ma le aso. Whaaftai lo malu pui pui o i latou leo atu ma le toe fo i mai. I a latou wao. Ai mese fo i le rie le neitai au. I o latou siu fonga mātou o fie. Ma latou walanga ina ai o vi inga. Whaafetai le latou taumu whai mai. Whaafetai lo latou wola whale nganga. Whaafetai mātua. Le latou ngā luenga whai pēr. A wāse manuia o nai pānau. Lo latou wola whale nganga whaatasi malau fio. Whaafetai o nau wa fionga pa ia. Mātou whai tau ma whaalongo longo pē iai le aso ma le aso. Whai pēr ma ta iala i le mana malama. Pa mala ina ai o mātou wala pōngisa. Ai mese le mana o lo wanganga pa ia tauto o lua ina i mātou. Taimi o whaoso so. A le whaaftai sili o mātou lotu. O le whaoltanga nei tāpena ina e ala i lo walo pele o Iesu Keriso. I lona soifua no ofu ina mai a toto. Na maliu ma toe tu manu malo oia. Ina ia toe whatau ina mai mātou le li e mai le angasala. Sa o loto i mātou le whatuatua. Ma ua whapenao na mātou manu malo whatasi ai ma la ua fio Iesu. I le ola e whaavavau. Le malo ua tāpena ina e la ua fio lo mātou tama. Mo e whatuatua ma salamo whamau. Ia tu mau la ua fio le viinga. Whamanu ma le whane tanga nei maso uma. Se io le whaavavau. A le mātou te talo le nei tai au. Whamanuia mai lau e kalesi. Whamanuia mai o tangata lotu. I mātua ma whanau. Ia mātou maua lo file mū. Ia mātou maua lo malosi. Ia mātou maua lo sosia ma lo tamau a inga i sosa mea. I le tino o le poto ma le mafo whau. Ai maise le tamau a inga e whau ngaina. A wase manuia a inga o nuu mai kalesia, ai maise se mātou tautua mō lau fiu. E fōai le manosi a te mātou le nei vai aso, whenga iai ma whaiva matute ua wala wina iai le soifua ma le ola. Ai maise leo atu ma le fōi mai o na ia mātou whanau ia o onga. Ai maise lava le rie le manosi ma le ola, e te whātu mawina na i o mātou tangata mātutua. Ai mese le wha malo o longa pa ia la ua fio. Ia i la tau o lo whengai ma mai, ma whita, ma whainga tau leo lang. A wane e tu la fo ina i mātou lo mātou ta mālofa. Ai e si o mia o mātou wola ma malu pui pui e mātou so se mea. Wha ma mau wha so songa le fili ma le tia apolo. Ai mese wha lave o na tutupu wha fo se. Ai e tausia i mātou yo ao anga le lei. Manuia maftanga a inga ma whanau. Manuia wha moe moenga le lei a le kalesia mo le anga i le lumana i le nei foi vai aso.
Iana tofinga ma wha moe moenga wa e si la fia. Wha manuia I wha moe moenga le lei a inga taitasi I le anga I le lumana. Talo fo I mātou mo wha manuianga le rie nai o mātou tangata mātutua. Malu pui puia I lātou ma ia iai lo file mu ma lau wha maa whanwhanang. O I lātou I whale o tangata mātutua ma whale mai o tangata mātutua. O eo whata o to lia I ainga. Ia iai lo walofa ma lo wanga le lei. Mātou te tālo fo I le rie mo nai a mātou wō mai masani. Mai se nisi o mātou ainga whai malanga ma mai o e mai atunu I whafo o whai o na mātou whai tāpua inga whatas. Ia iai le rie au whamanuianga le mālosi o le tino ai mai se lau tamau ai. Ia manuia o lātou wha moe moenga wa alai o na mātou wheiroa I le nei atunu ma le nei vaitau I lo walofa ma lo wanga le nei. O lo iai pea wha mai o lo si o mia ai I mātou. Le o umalava le wha manu mai o le koviti ai mese le tele o wha mai pesi le rie wa fi ai le soifua o tangata. Ai mese na ia mātou whanau. Ia malu pui puia I mātou o lawa fio le fōmasi. Au mai mafau whaunga le lei, mātou te tā pena ai le rie ina ia manuia o mātou tangata. O lo I o mātou lima lava o mātou soifua maloloina. Ia soani mai, ia whape nā o na maua I mātou le soifua maloloina o lawa fio. Le rie mātou te talo le nei aso. Whaamanuia mai a mātou fuafuanga ma whaamoemoenga o lo tutoe. Maaftanga ainga ma whanau, mai se fo I maaftanga le kalesia. A mātou whalongolongo fo I lo whetalai mai. Le rie ia launga lawa fiu ale lau au auna whatau wa. Mātou whalongolongo se wheau mo I mātou taitaiina ai le soifua ma le ola ngā lua e le nei vai aso. Lo walofa ma lo wanga le lei. Ia manuia whai lele ma pepe fau I tonu o lau e kalesia. Maua le malosi, ia te I lato. Ia maua fo I le soifua malolo ina le lei. Wha mawhanwhana ina I lato o whano noa le lei tuaso ono le malanga le maliu ma le oti. Wa mātou te talo ia le rie wofo I natu. Wa tasi ma le tele o te talo wa le mwhai on wha leo I natu. O lo te tonu o mātou loto. Ia lofa le rie whaafonga mai. Ma e talia ina, ma whai ai lo lava fina ngaro. Wa mātou wala watu I nei mea uma. Suafo Yesu Keriso na o mai a te I mātou le taro. Lo mātou ta mai o le langa. Ia pa ia lo suafo. Ia o mai lo malo. Ia whai. Alo I langi e peo na whai le langa. Ia e fo ai mai a te mātou le aso nei a mātou mea ai tau mene aso. Ia e wha mangalo ia te mātou ia mātou o sara. E peo I mātou fo I o na mātou wha mangalo I na atu. Ia e wanga le anga mai a te mātou. Awa fo I e taitaiina I mātou wha so sona. A ia e la vea ia I mātou ai leanga. Awa e ou le mālo ma le mana. A toa mani vi inga e wha vaulau. Amen. La tātou tāpua I le tua e ale le tātou fua.
Tātou tūtūra. Paftai le tua lo mātou tamā, I lo susia mo lo tamau ainga, ua wha tamau ainga I nai mātou, mau mātou ainga e maise lau e kāresia. Ua mātou toi ofo I nātu nei tupe, tasi mo mātou tangata whātaua. A wāu whi au mau ngā ruenga, le ngate le nei e kāresia, a le kāresia a wāu. E taria mai la mātou whoai mai whāpai mai whāmanuia mai I o tangata I le nei tai au. Ono lo lava suafa Yesu Keriso, ua mātou wāla au atua nei. Amene. O le pese luas fulu le pese la tātou pese.
o le launga le swafi mamalu o le atua le tamā le alo ma le anganga pa ia. Amen. Ma wal matua le tusa Feitua'i sikielu lon tau po suvalu o te fia whaongaina le whai upo e lua ma le whai upo e tolu e whai mā tātu matua. Se ale mea o tau whai aile nei whātusa i le lau ele ele o Israelu e whapea. Wa aina e tamā wine moto ai mangiengi ai nifo whanau. O lo ola, o lo fetalai mai le li le tua, e le to e whaia lava e o tau le nā whātusa i Israel. What do you mean by repeating this proverb concerning the land of Israel? The parents have eaten sour grapes, and the children's teeth are set on edge. As I live, says the Lord God, this proverb shall no more be used by you in Israel. Ezekiel chapter 18, verses 2 and 3 is our text for this morning. O le manatu au tu sai ma le whasinonga al tus Feitua'i Aso al tātou e kalesia. Whaatinoina o tiute tau ave. Whaatinoina o tiute tau ave. Pim whawhona whapea tau aveina o matawhaioi. Tau aveina o matawhaioi. Taking responsibility. Le sa tātou whaalongo le nei tai au le tala tamiti. I le alope ma le fuifui vine. Ina wale maua le alope le fuifui vine on whapea leo lan sio. O te le manao ia te oe ona oe o le vine o ona. E le i tofo le alope le fuifui vine a ua whai mai o ona. Ua whai tio o le whaaringa leo le o ona. E o i le loto o le tangata. Pe a le tau lau o se wha moe moe sa wha mau lunga iai. O le a mio o le alope ua tau wha peritana ina o le sour grapes. Ia po le a mio wha vine ona. Mai mafua mai le tala i le alope ma le fuifui vine. Le ala ngā upu fia fia iai le tō tele o tātou. Whai mai e ai e mātua vine moto. Ai mangi ngi ai nifo le whanau. E isa ainga o te masani e Samoa. E whai le lato lotu i tausanga te itasi na ia. Ma ngalo le angsala na whai o lato tua ai aso mawai. A o lo tu wha solo i whanau. E ala se mai e tupu le tino. E mai le ainga o le wha salanga lea lea tua. O le malaia lea o maua le lato ai. Ono le angsala na whai o lato tua a. O le ainga i lava se vaenga o tino whanau, pe a whanau mai. I lea unga tupulanga, ma lea unga tupulanga. E lea ato toa. O isteimi e whaopopo te mai mai vai no ono lea. Ia o isteimi e lai titi le talinga se tulou lo lis talinga. O mata e le ato toa. Whapena. Ma o talitonu lea ainga, i le mau lea. E ai e mātua vine moto. Ai mangingi ai nifo le whanau. Ai le fau le ala ngau. E fau ringa mai o se tau loto tau ave fau le ala nuu o le tua Israel. A o lea whato a manua e le tāwheanga i Papelonia. E whaitio ina ai le tua. A ua mafu ai o na fesiri le tua i lononu. Se ale mea o tau whai ai le nei whatusa. Ua aina e ta mao vine moto, ai mangi e ngia ai ni for whana. Ai se a e whaasala ina ai e o tou, a o tou whanau, ono anga sala a o lato matu. O le whesiri lea lea tua, pe on tatou Feitua'i ni tau, ua mauti no ai. E lea o se fina ngalo lea lea tua, ia whai lea tua i ngā mionga. Pe on fetalai le tua ia Israel. O lo ola, e le to e whaia lava e o tou, le nā whātusa Israel. God puts a stop to the idea that parents eat sour grapes and their children's teeth are set on edge. God puts a stop to the idea that future generation of children will suffer the consequences of their parents' sinful action. This is why God has questioned Israel
What do you mean by repeating the proverb, the parents have eaten sour grapes and the children's teeth are set on edge? As I live, this proverb shall no more be used by you in Israel. The question that comes to mind, if God did not sanction that children should suffer the action of their parents, where did Israel get the idea from? Where did they get the idea that the parents have eaten sour grapes and the children's teeth are set on edge? Whesa wai le muangan. Pe a whai e le fina ngalo le tua ia a miong. A whesa wai muangana lea wa aina ta maho vile moto ai mangi ai ni for whanau. O le tanu, e maa fua mai I le wha winga ina e Taitai o Israelu, o se vahenga o le tūlafono e lua, o tūlafono e sifulu a le tua. The second commandment. O ina le tūlafono le lua, o lo whasa aina I le tua le ifo I tupua o tā, ma ifo I whaatusa o mea o le langi lunga. I le tūlafono o lo whape ai upu ia le tua. O au o le alii lo tua o le tua fwa. O le tau iatu I whanau le ami o le tonu a o la tau matua. E o le tupulanga e tonu ma le wha o e ino mai ata. A o te alofa I afe o tupulanga o e alofa mai ata. Ma tausi mai I au pola inga. Le vaenga lea le tulafono lero. Le ala ua no nofo Taitai o Israelu, ma toe wha winga whai mai. O anga sala uma e whai e matua. E wha sala ina ia lato whanau, e o tupulanga e tolu ma le wha, lale winga o le mea. E wha sala ina ia lato whanau, e wha vavau. I lea unga tupulanga, I lea unga tupulanga, I le uma. Honono winga. O lea ua lato wha winga ina le tulafono lea le tua. Ma whai mai ai, o le winga o le tulafono. E ai e mātua vine moto, ai mangingi ai nifo le whana. O se amionga na toe wha malo sia e Taitai o Israelu, I le tusi o numera. Le o tā wai whai mai, o le ali e tele ngese lon toa sā, e telefo I le alofa, ai le whasao ina lava se ang sala. E tauia e ia le ang sala mātua I le whanau, e o I le tolu ma le wha tupulang. E ai, wha au au lau. E leo mautinoa le teimina wha awinga ai le leiva engo le tulafono le lua le tua. E whai mana ngā upu, ua aina e tamau vine moto ai mangingi ai nifo le whanau. Paule mea o tātou loa, o leo o mai le tāwhianga I Paperonia, a o leo toe manuai I le tāwhianga I Paperonia, ona o le whai tio o le nuu o le tua I le tua. Isa ina ua umi o no nofo le tāwhianga. Ua whaanga aina le nuu o le tua, le nei ala ngau, e whai mālato alofanga, whai mālato excuses, o le mafuanga ua nofo polonga I pēa I ai kupito. A o le ua lewa o na whioti o lato mātua na mua ma mafua ai le whaau ua I Paperonia. Whai mai lato nei, e alan tātou nofu polonga pēa I Paperonia. Ona ua aina e mātua o vine motu, ai mangingi ai nifo whanau. Lona winga, e lea sa tātou leanga. Ai o anga sala tātou mātua, lea ua tātou nofo sala I lea unga tupulanga, ma wha umi ai o le tātou no nofo I Paperonia. Ai lea is tātou wang sala. Wha sao e le tua, ma whauwhaunga se o nu. E mai le tua, se ale mea o tau whai aile nei whatus. Ma o tau whape mai ua aina e ta mau vine moto, ai mangi ai nifo le whana. Ai sea. O aina whai atu ia te o tau, ia o tau whasala ina whanau, ono anga sala o lato matu. Te lei whai atu ai, ele ai. E pa u lava le fui niu I lona rapalapa.
E tauia lava le tangata I lana ang sala. Mafuanga lea, kai mai le tu ia Israel. Mafuanga na leo tau nofo umi, Papelonia. E leo anga sala o tau tama, a o tau lava ang sala. Na e leo tau wha umi o nofo I Papelonia. Ma alo manino lava le fina ngalo leo le tua. I wha upunga nana o ta ua le tu la fono e lua. Na e whai mai le tua. E le sala fua whanau e alo lofa I le tua ma tausi I an polo inga. Na e manino lava ina. E le sala fua whanau e alo lofa I le tua ma tausi I an polo inga. A whanau e pēnu whetalai le tua e ino mai a tau. O whanau ia e tau I atu ia I la tau le amio le tonu ao la tau matua. O sao I whanau nei nisu ala ngā upu masani. Whanau e ino I le tua ma whai pēle ang sala o la tau matua. Whai mai isi e so lava ni mo sope. They are a chip off the old block, as the saying goes. O lona winga, o lea nganga leo le tū la fono e lua. A le lei whanau ma tausi polo ainga le tua, ma whaatino o lātou tiute ma tau aveina ma le wha maoni, o lātou ma tāwha ioi wa wala wina iai. Ai awa le so I mātua le fia e whailang sala. O whanau manuia ia. Whanau manuia. O le winga nā tū la fono leo whaase, o le wha winga ina Israel. A se wha manatu le lei fo I lea le tala le lei, mo I tātou le tai au tātou I karisia. E leo le ang sala mātua e wha sala ina I tātou. E leo ni mea na whai o tātou mātua le tātou te ang sala I te minei. Ai o a tātou lava ang sala. Ina o tātou soli tu la fono ma fionga pa ia le tua. E mafu ai ona ino le tua I ai tātou. Awa tātou tau mwhai e tua ina istangata. Ai maisena I o tātou mātua. Ono me le anga maanga sala o tātou whai e o tātou o langa I teimine. Don't be that person who says to their parents, it's your fault that I have turned out bad like this. Oh well, don't do that. Do not go down that path like many young people today are doing. The first people that they blame for their indiscretion and sinful behavior are their parents. O te whaiati a toto. Po le a lava whai mai anga sala mātua ma le anga mātua. But you have the choice. O lo ia te oere sa o tonga te fili ai, not to be like your parents. Aua tātou tu uia au walo le angsala, e uia e o tātou mātua. Wa iai tātou le sa o tonga, e fili le lei. Mwha tino tātou tiute ma matawhai oi. Le se mea la tua ina I fua mātua, pe a le angalo o langa. A waua manino le feta lainga le tua, le ena whaia e sikiru, a whaia a mi o tonu tangata. Ma ua whaia e le a mi o te tau ma le a mi o tonu. Sa vali iau tū la fono ma ana iau whaamisinonga. E ola lava ia. E ola lava ia. Ai a whanaua mai se atali e sawa. Ma le whaamaling toto ma ua whaia stasi o mea le anga o na whaia o lato mātua. E le ola lava. Ua ia whaia ia mea uma inusia. E matua oti lava o ia. E ia te ia lava lona toto. E le ngata lea le fōtau tino e le tua. O se atali. E vaaia e ia anga sala umo whaia e ona mātua. A mawhau iai. Ma ia le whaia whaapei ona whaia ona mātua. Ai ustai whaamesinonga. Ma sa vali tu la fono le tua. Ewa mai le tua. E le oti o ia ona o anga sala a ona mātua. E ola lava. A ona mātua. E whaia le anga sala whaut. E oti o ia I lana anga sala. Ale wingo le me.
E le toi ai e mātua vini moto e mangiengia e fua ni forfana. E ai e tangata le vini moto ma mangiengia i lava ono nifu. Pe a whai e furi tua i le tua. Io e tato e kalesia. O le tua lalo nā tala lei. Ia whai o tato tute, whai o tato matafa i oi wha maoni ma le ami o tonu. Au le whai ngō fie o le whai a ina i tatou I wha aso songa le fili ma le te apolo. Ai e manu malo le a ngango le tua i o tatou loto I teimi uma. Au fo tatou te alo I ato le niu. La lafi ai ma ia tatou wang salama me le anga tatou te ai tua ina ista ngata. Le ai. Tatou whātu ese o mai le malama lama. Ma whātu ese le tua ia tatou wang sala. Ina ia tatou maua le wha manga longa le tua e ala ia Jesu Keriso. A wai le toe mangi e ngio tatou nifo I vine moto. A wawa mae o na totongi e Jesu le tau o a tatou wang sala. E ala le sa tauro ma le tunga ma. Ma o tatou wola sa o loto ai nei. I le sua malie o le vine o le wha o le tanga. Le toto Jesu Keriso. I lona toe tu manu manu. Lona winga. E le toe mangi e ngia nifo whanau. E alo lofa I le tua. Ai mangi e ngia lava nifo I la tou e ino pea I le tua. Ono le nau pea e ai I le vine motu. O le mau le fai salamo le leitai. Amu ia le tangata e le savali fi filinga e a me o lea. Ai nau o ia le tula fono le li e ma fau o ia lan tula fono le au man po. Fai mai e manuia mea uma na te whai. Ai le whapea o ea mi o leang. A wau si le fia le ri le ala o ea mi o tonu. Ai whano lava le ala o ea mi o leang. Sandringham, aua tātou te fia e ai vine motu. E o ona pe o satan. Whaatino o tute. Ma tau ave au matafa ioi. Whai le ami o tonu. Ia ma le toe whautuanga le nei, mo le tātou e kāresia le leitau. Aua lava, nei o tātou toe whao ngā ina le nei ara ngau. E ai e mātua vine moto, ai mangengi ai nifo le whanau. Ai sea, e le o se mea mai le tua. Le lava o tātou lo, e le fia fo i ai le tua. A wā ua wheta lai manino le tātou atua. Se ale mea o tō whai ai le nei whatus. Wa aina e tamau vine moto, ai mangi ai nifo le whanau. Olo ola, e le to e whai lava o tō le nā whatus. Amene. Pese se lau fitsu lima o nā tātou pese ai.
tātou kalisia mo le tātou tapo inga le nei tai au, ia whamanuia tele le tua i whiau ma whaiva ma tiute, ia meise o tātou matawhai oi le nei vai aso, ia sao mauli mea uma, ia manuia o tau fuanga, manuia o tau ainga, ia maua se vi inga o le tua i lo tau sui tau tua, na tātou whai u talo, ale manuia ma le file mu o la wafio o le tua le tama, le alofa sisiri eso Yesu Keriso lo mātua li whaola. Le maaftanga ma la wafio a nganga pa ia tu mau mai pe i o mātua lunga manei, ma lunga o lau whanau whatua tua i le lau langi atoa, nei maso umase iyo o i le whaavavau lava. Amen. Amen.